Znowu się widzimy w takiej scenerii, bo troszeczkę ogarniam swój na górze pokój, żeby wtedy już normalnie, może już od następnego tygodnia uda się wejść z tam nagranymi odcinkami, już z jakimś ciekawszym, jakimś bardziej ambitnym kontentem. Zobaczymy. Bo przygotowuję pewien sprzęciu do pokazania. W zasadzie 2. Ale nie wiem, który będzie. Pierwszy odcinek zobaczymy. Dobra, przechodzimy do odcinka. Cześć. Dzisiaj wam przedstawię zestaw za 1000 zł komputera z nowych podzespołów. To będzie sprzęt do pracy biurowej, przeglądania internetu, obejrzenia filmu, pogrania w Game Passie w chmurze, czy w GeForce Now w chmurze. Będzie można pograć, ale myślę, że niektóre jakieś prościejsze gierki prawdopodobnie też da się normalnie na nim odpalić, na tej Integrze karcie. Ok, mamy tutaj ten zestaw. On kosztuje 1011 zł 90 groszy. Nie bądźmy skrupulatni, można powiedzieć, że to jest komputer za 1000 zł. A ktoś jak będzie chciał, może pokombinować gdzieś sobie z obudową, z zasilaczem, a można też jedną kość pamięci RAM wziąć 8 GB w jednej kostce, ale tego nie polecam robić, więc myślę, że to już jest te 11 zł, to już nie jest pieniądz. Więc przejdźmy teraz do omówienia, co dla was tutaj wybrałem w tym komputerze za 1000 zł. Procesor Intel Celeron G5905. To jest procesor już pod socket 1200, więc tutaj już jest możliwość rozbudowy o mocniejsze procesory. Jak mamy 100 zł więcej, możemy zakupić go z i3 już. 10. generacji możemy wybrać, która kosztuje za 340 czy 350 zł. Wspominam o tym, bo jest też taka możliwość. Tak, procesor oczywiście, który jest świetny do przeglądania internetu, oglądania filmów. W jakieś tam gry sobie pogramy. Myślę, że też nie będzie z tym problemu. Nie na najwyższych ustawieniach, ale też coś tam zainstalujemy, jakbyśmy musieli jakąś prostą gierkę. Być może Lola na przykład. LOL by dał radę. Czy Terrania. Więc wideo, rozmowy, tak jak mówię. I praca biurowa, internet. Niektórzy szukają takiego komputera prostego. Płyta główna MSI Pro H510MB. Obecnie to jest najtańsza płyta. Już z tym H470 chipsetem, więc nie ma źle. Prosta płyta, widać, że to jest taki golasek, ale już ma wejście gniazdo na M2 dysk, więc już jest spoko. To jest w porządku. Do dysku później przejdziemy, tylko powiem tak, że wybrałem jeden z tych dysków, który był w odcinku tydzień temu, gdzie było 5 dysków, polecałem do 100 zł, coś fajnego. I tak, tu mamy nawet maksymalna pamięć RAM 64 GB, więc tu można jakoś porozbudowywać, popatrzeć, coś zrobić więcej. Więc tutaj spoko sprzęcik, widzieć, nawet i 7, i 5, i 3 można zainstalować. Więc tutaj jest naprawdę i 9, naprawdę ta płyta, ten socket ma możliwości pod rozbudowę, więc tutaj nie będzie z tym problemu. Wiadomo, płytka nie za ciekawa, ale jak sobie odmienimy już procesor, dołożymy jakieś inne podzespoły, później płytę można zupgrade'ować, tak jak ja zrobiłem w swoim komputerze. Miałem B450, a teraz mam Asus Master X 570S wersję. To już taką mocniejszą, porządniejszą płytę główną, więc tutaj nie ma z tym problemu. To więc płytkę mam już omówioną, płytę główną.
Teraz pamięć RAM. I tutaj jest taka sprawa. Wybrałem Patrioty. Tak, za 140 zł. W Dual Channel 8 giga. Myślę, że przy takim komputerze do 1000 zł spokojnie to wystarczy ten RAM. Można dołożyć 40 zł i mieć 16 giga. Ale to już zostawiam wam do rozważenia, więc jak uważacie? Ja dam tu 8 giga przy tym procesorze, przy tych parametrach. Myślę, że to będzie świetny wybór. Nie 4, tylko 8, żeby to już wszystko ładnie aplikacje chodziły, nie było problemu, było troszeczkę z zapasem. Dobrze, jak mamy... I tak, i co jest ważne, to są już ramy 3200, więc ten procesor też lubi. I właśnie tutaj sobie teraz zobaczmy jedną sprawę. Jak chodzi tutaj o RAM, o przepustowość w tym. On obsługuje pamięci do 240. Tak. Obsługuje takie pamięci 2666. Z tym, że to można ustawić, nawet nie włączymy profilu XPM i on będzie ustawiony w ten sposób. Z tym, że obecnie to jest najtańszy zestaw taki z radiatorami ogólnie Dual Channel 8 giga. Tak? CL16 można zmniejszyć właśnie na te 2666 i powalczyć tutaj z timingami sobie, żeby zmniejszyć na przykład jeszcze timingi. To jest wszystko do ustawienia, do zrobienia, z tym, że będziemy podkręcać, można rzeczywiście faktycznie sprawdzić, ile będzie można ustawić na tym procesorze, bo możliwe, że da się przy OC więcej ustawić. Ale jak mówię, to są porządne kości już z radiatorem, z odpowiednimi temperaturami, nie powinno tu być z tym problemu. Więc tutaj mam podane jakieś w grach, jak one się spisują w programach, w WinZipie. Więc to już jest szczegół tutaj przy takim komputerku. I teraz tak, dysk twardy. Silicon Power za 86,90. Dysk, który ma niewielkie prędkości, można dołożyć, bo tam w odcinku to macie troszeczkę wyższy model, który jest chyba tam o 10 zł droższy, który ma troszeczkę większe prędkości, ale myślę, że przy tym zestawie to by był przerost formy nad treścią. Tu chodziło, żeby zrobić komputer za 1000 zł. Każdy sobie może zmodyfikować. Tak, ewentualnie dołożyć. I to już jest 256 giga dysk. Czyli system zainstalujemy, trochę mam miejsca, jeszcze będziemy mieli. Myślę, że przy takim komputerze to jest optymalnie. Zawsze sobie można coś dołożyć. Ja nikomu nie siedzę w kieszeni. Może ktoś sobie będzie chciał zwiększyć ten budżet tego komputera. I zasilacz. Zasilacz dobrałem ten. Tylko już mówię, co jest ważne. 450 mamy 10 zł droższą. Można sobie wziąć ten większy zasilacz, mocniejszy. Ale ten spokojnie wystarczy. Z tym, że jak mamy mocniejszy zasilacz, mniejsze wykorzystanie temperatury, bardziej stabilnie działa, dłużej będzie żywotny. Tak. Więc tu bym rozważył na przykład 450. Dałem 350, bo tutaj patrzcie, na przykład sobie zobaczymy wat. Więc przy tym zestawie spokojnie ten zasilacz wystarczy. I jest dany Temarang. Oczywiście kupicie tańszy zasilacz, ale te zasilacze to jest moim zdaniem najtańszy, pewny. Ta seria ma dobre opinie ogólnie tej firmy zasilacze, właśnie tańsze, więc to już jest dwójka, więc spoko zasilacz. Oczywiście nie modularny, nie półmodularny, ale nie oczekujmy nie wiadomo czego w tej cenie. Więc to jest w ten sposób taki zasilacz i obudowa. Teraz
wybrałem tą obudowę. Oczywiście są inne obudowy, jakieś tańsze, prostsze, ale mówię, to jest najtańsza obudowa, która już, zaraz wam pokażę, w środku w ten sposób wygląda. Już ze szkłem. I co jest najważniejsze tutaj, w momencie, gdzie tu jest front. Cały siatkowy front. Nie ma tu wentylatorów. Można sobie dokupić jakieś, ale myślę, że w tym zestawie będzie spokojnie. I co jeszcze jest ważne, sprawdźmy teraz, co ma w zestawie ten procesor. Czy to jest boksowa? Dobra. Czyli posiada ochłodzenie zewnętrzne. Tak, chłodzenie w zestawie jest. Ono wystarcza. Spokojnie, nie ma z tym problemu. Da radę przy tym procesorze. A z czasem na przykład możemy sobie takie Endorphi Ferę 5 wymienić. Dołożyć. Ewentualnie później. Więc tu jest zestaw za 1000 zł budżetowy. W ten sposób to wygląda. Ci, którzy chcą za komputer za 1000 zł na nowych podzespołach, bo ja wiem, że z podzespołów używanych można złożyć coś dużo lepszego. Ale są ludzie, którzy chcą kupić nowe, coś niezawodnego, więc to jest taki zestaw dla nich. Przygotowałem dla tych osób i też z ciekawości, czy coś da się do takiego złożyć. W tym momencie, w tych czasach, co można. Ja kiedyś coś takiego już na kanale składałem, tylko podejrzewam, że ten zestaw może być troszeczkę lepszy, jak chodzi o RAM, płytę główną. Z tego co pamiętam, tam też ten sam procesor był. A tak to są zupełnie inne. Chyba zasilacz też ten tam był. To też o czym świadczy, że to już jest porządny zasilacz. To są te dwie rzeczy, które chyba były spójne z tym zestawem, a tak to reszta są zupełnie już inne podzespoły. Bo ceny te spadły, są większe możliwości. Tam chyba było 4 GB RAM-u. Jakoś tak, tam było dużo. Więc to idzie do przodu, wszystko możecie sobie znaleźć, poszukać, bo to był chyba do grania w GeForce Now tytuł tego odcinka. Więc to na tyle. I mam nadzieję, za tydzień już się widzimy w normalnym odcinku, zrobiony już u mnie w tym moim prywatnym studio, które tam mam, bo praktycznie dzisiaj zaraz to skończy, tam będę już kończył ogarniać i jutro rano się biorę już do przygotowywania odcinka za tydzień.